Le lali ihlaselwe kabini intlekele yomlilo. Umlilo wokuqala watshisa ngo-2008. Abahlali banikwa amaxhobongwana ethutyana. Kodwa ngoku seyemadala kwaye ayavuza. Ndatshelwa kuloo mlilo wokuqala, ndithe ndisakhelwe ke lo mkhukhu. Kwaphinde kwatsha. Wemka kwafika umoya wemka lwa mkhukhu usitsha. Kwatsho napha ehlathini ndandothola ngapha. Le nto ndihlala kuyabo ngento ndizibethele ngokwam kunale. Ngo-2015 kwasungulwa ulwakhiwo lwezindlu kule lali. Amaxhoba lomlilo ayiphakathi kwabaza kuxhamla. Kodwa kwafakelwa nje izilebhu zesamente. Kwiminyaka emithandathu emva koko eliphulo lisemingxi. Abahlali baphelelwe lithemba. Njengangoku ndisahlala emzini womntu sukela oko kwakutshile andikabi nandawo. Eyona nto siyicela ke ngokuba uRhulumente akathathe indawo naye. Abasemagunyeni bawathembisa amaxhoba omlilo, kodwa akukho nasinye kuzo esazalisekiswayo. Kudala besithi bayeza, nanto kaRhulumente abezi nanguyilebhu samepa. Umasipala waseNyandeni uthi lonke olubambezeleko lubangelwa ziingxaki zezimali. Kulaa nto ka-2015 kaFees Must Fall kwacaba imali eninzi mayithathwe isiwe phaya ku-National Department, so ibhajethi yethu yancinci kakhulu kule region. Kodwa ke ngoku ikhona intervention enziweyo. Kwiindaba ze-SABC ndingumfundisi Mhlekude eNtsimbini eNgqeleni.